Nagaland te opposition less sorkar banabole proposal to senior BJP workers para khilaf ase. Nagaland Pradesh BJP President Temjen Imna Along janaise, state BJP to party high command faisla hisab te kam kuribo. Dzukou Valley to tourist khan nimite khuli dia sat sat letera bishi jama hoi ase koi kena khobor janai paise. SAYO president para visitor khan ke valley to sapha rakhibi aru do's and don'ts khan bhal para chulabole janaise. Nagaland Board of School Education para sob sarkari school aru private school khan ke September moina para loi kena November moina tak kisim kisim activities rakhibole ase koi kena janaise. Nagaland Pradesh te International Institute for Population Sciences, IPS, under te Union Minister of Health and Family Welfare, MOHFW, para survey jai kena Pradesh laga student tobacco kha to bishi ase aru bishi uthise koi kena janai paise. Prime Minister Narendra Modi para janaise Azadi Ka Amrit Mahotsav laga 75 hapta te 75 Vande Bharat trains launch kuribole ase. Train khan August 15, 2023 te pura tayar thakibo aru dur jaga te thaka sob ke punchabole koise koi kena janai dise. Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi la naam Rovinio Lama, aru apni te sai ase Nagamese Prime Time. Ita news details pa puribo. Union Home Minister Amit Shah logote meeting lua pichite Chief Minister Neiphiu Rio Nagaland Pradesh te wapas ahishe. Hoilebi consultation karne BJP Legislature Party Leader Deputy Chief Minister Y Patton, State BJP President and Minister Higher Education and Tribal Affairs Temjen Imna Along to Delhi te hi rukhi jaise. Imna Along para Nagaland Post te janaise, BJP High Command para hi NUG propose Naga faisla lobo aru itu homoi te state BJP legislator bi leaders khan para ki faisla lobo itu opor te hi kam kuri kena jabo koi kena janai dise. Dzukou Valley te itia peak season te shuru kuri kena tourist aru visitor khan karne khuli di kena itia ek moina opor hoise. Aru itu to ekta bia khobor di kena Southern Angami Youth Organization para koise waste management aru pollution at Dzukou karne bishi bia ase. SAYO para koise ja tinta hapta te sobse bishi visitor khan ahishe aru itu 100 para loi kene 200 manu khan hodai thake. Sai kena jaile poila te Dzukou Valley to plastic free zone thakishe. Hoile bi itia to letera saman khan, plastic laga khan, kha lua, chamra, pani bottle khan aru plastic laga kisim kisim to trekking kuria rasta te letera kuri kena thakishe. Aru rest camp khan bi thakishe. SAYO President Zakhileto Sukru para koishe, itu jaga letera kura to bahar para ahia tourist khan nohoi kena ami khan laga local manu para moila kuri ase koi kena janai dishe. Sukru para trekkers khan ke koishe, do's aru don'ts to thik para puri kena itu manibo lage. Nagaland Board of School Education para sob sarkari school aru private school khan ke September moina para loi kena November moina tak kisim kisim activities rakhibole koishe. Activities A bitor te class 8 aru class 12 khan karne September 1 para loi kena September 25 bitor te easy essay writing, poem writing aru drawing competition rakhibo. Aru itu laga theme to "People who gave us the 70 years of India's Independence Day" aru tate sobse bhal wala to September 27 aru 28 te entry pabo. Activities B bitor te class 8 para loi kena class 12 khan karne reading comprehensive challenge October 1 para loi kena October 25 tak thakibo. Activity C bitor te class 12 khan karne essay, poem aru drawing competition, Visions About India by 2047 thakibo aru itu te sobse bhal wala November 26 aru 27 te entry pabo koi kena janai dishe. Chumukedima Town laga Chumukedima Town Women Organization, CTWO, Chumukedima Town Youth Organization, CTYO, aru Chumukedima Town Student Union para CTSU, One Government, One Taxation opor te support kure koi kena janaise. National groups para jurisdiction bitor te bosti neta, bosti manu aru business kura manu khan ke tax mangi kena bishi dukh di ase. Aru koise Naga political groups mang kura laga kam chari kena Naga political issue opor te mili kena baatchit kurile bhal hobo koi kena janai dise. Khiamniungan Student Union Dimapur khan membership drive shuru kuribole ase, khobor janaise. Itu drive to September 1, 2021 para shuru hobo. Aru Dimapur te jiman Khiamniungan manu ase, sob ke KSUD logot naam likhi kena rakhibi koi kena janai dise. KSUD President K Buche Khiamniungan janaise, itu enrollment drive to manu laga ghor te kam kura khan aru kitab puri thaka sob nimite ase. Ami khan KSUD president para jati manu khan nimite ki kotha janaise, ami khan huni sabo. Ami laga naam Buche ase. Ami etia Khiamniungan Students Union Dimapur laga new president ase. Aji ami yate kotha kuribole mon thaka toh ami khan etia few days back etu ami khan laga students enrollment drive nimite notification dina thaka etu nimite kotha kuribole mon ase. Ami khan etu students enrollment drive toh notification te dia nishina starting from the 1st of September para loi kena jabole ase. Tate ami khan kina loi kena jabo koile first ami etu ekta koi dibo. Ami khan certain categories banai kena ase. Say from class 1 to 6, class 7 to 10, class 10 and above, enika categories banai kena ase. Etu hisab te ami khan etu certain amount fix kurina thaka toh etu hisab te ami khan loi jabole ase. Aro etu enrollment drive te ami khan ke assist kuribole ami khan colony nohole area coordinators assign kuri kena ase. Specific time dia time te etu area coordinators khan para apni khan laga specific location te ahi kena etu membership drive toh lobo. Etu para ami khan laga community students aro family sob ke janai dibole mon thaka toh etu enrollment drive te kun bi fail nohoi kena nijor bacha khan Dimapur te kiman ki ki class te puri thakile bi enroll kuribi koi kena etu janai di ase. Ami khan ki karne etu enrollment drive tu carry out kuri koi kile ami understand kuri ekta union tu function kura tu it's because of the students. Student na thakile union nai. Etu para ami khan our main motive tu ami khan laga student body laga under te iman student ase koi kena jana jani lobole nimite etu enrollment drive tu ami khan loi ase. Aro ekta second point te ami ekta janai dibole mon thaka tu any students, whether be it from any class nohole from any area, taikhan etu sal para enika Dimapur te puribole ahi kena ase koile, taikhan nimite bi ami khan certain amount, apart from the categories which we have made, apart from that, ami khan taikhan karne bi specific ekta taikhan laga Assam Rifle laga unit headquarter IGAR EGIS under the medical camp thakishe kisim kisim jaga te Sunday din. PRO headquarter IGAR Nagaland para press release te janai dia to Assam Rifle unit khan Agewo aro Wapar bosti te medical camp thakishe. Kiphire battalion para Agewo bosti Phek district te medical camp ayojon kurishe. Tate 65 manu lab paishe. Bosti manu khan ke nijor laga gao sapa thakibole, face mask chulabole aru COVID laga SOP khan chulabole zaruri ase koi kena janai dishe. Samator battalion para bi Wapar bosti Tuensang te medical camp ayojon kurishe. Wapar bosti te scrub typhus aro viral fever bishi phela karne bosti manu khan ke poila para Assam Rifle khan ke bosti te medical camp rakhibole mangise. Wapar camp te 130 manu ahi kena free checkup aru dawai paise koi kena jani paise. Nagaland Pradesh te International Institute for Population Sciences, IPS, under the Union Minister of Health and Family Welfare, MOHFW, para survey jai kena Pradesh laga student tobacco kha to bishi ase aru bishi uthise koi kena janise. Study hisab te bacha khan 13 para loi kena 15 saal khan bhitor te 42.6% bacha khan to tobacco khai koi kena ulaise. Aru national average to 8.5% ase koi kena jani paise. National survey para IPS to 36 states aru Union Territories te ja piche te Global Youth Tobacco Survey for GYTS for 2019 te bacha khan tobacco kha to Arunachal Pradesh aru Mizoram te 57.9% te khara ase. Aru Nagaland Pradesh second highest ase, 42.6%. Nagaland Pradesh te overall response rate to 83.4% te khara ase. Aru 23 school para 1919 student hissa loise aru tate para 1438 jun kun 13 para loi kena 15 saal la bacha ase, tai khan tobacco khai koi kena jani paise. NCA, Nagaland Chess Association para chess championship ekta organize kuri ase. Etu championship 2021 September 23 para 25 tak thakibo Kohima te. Etu championship te poisa sob milai kena rupees 1,51,000 ase aru Lower Chandmari te sorkar laga printing press office niche te thakibo. NCA para Nagaland chess khilari sob ke matise championship te khilibole. Etu championship te khilibole chess khilari to Nagaland laga hobo lage aru registration September 22 3 baji te bon hoi jabo. Etu championship te hissa lobole 1000 fee ase open category karne aru 500 rupees saal 18 para loi kene 14 saal majote ase koi kene jani paise. Sunday din te Kirima Busti te 31st Kirima Catholic Association, KCJA Day manaise. Tai khan laga theme to, "Son are indeed a heritage from the Lord, the fruit of a womb, a reward." Psalms 127:3 koi kena thakise. Reverend Father CB John, Parish Priest to main celebrant thakise. KCJA khan laga press release te janaise, Reverend Father CB tai laga speech te koise, bacha khan to future aru society laga backbone ase, aru bacha khan ke Isor jani kena thakibole koise. Itu celebration te group hymn aru solo competition khan thakise. Saint Mary of the Angels, FSMA laga Franciscan sister, ghor manu khan aru well wisher khan bi itu celebration te shamil thakise koi kena jani paise. Darogajan Bosti laga rasta ekta 20th August te late PK Thaosen opor te naam dishe. Unveiling program of PK Thaosen Road to Darogajan Bosti te thakishe. Darogajan Village Council, DVC laga press statement te koishe, unveiling to Joint Director, Department of Agriculture, SK Kemprai para kurishe. Aru late PK Thaosen laga brief kisa to DVC Chairman PM Thaosen para patishe. Village te PK Thaosen la rasta ekta khuli dina rakhi ase, ekta naam dina rakhi ase. Etu karne etu la opor te khota kole ami khan tai laga chokra logote khota kobo, tai tu village council chairman bi ase, aro etu rasta bana la tu bi tai ite thik spot te thakishe, moikhan log paishe karne tai logot ekta khota koi lobo. Sir, apna naam tu ki ase? Acha, ami la naam tu PM Thaosen ase, Darogajan Village Council la chairman ase. To etu rasta la opor te ami kobole mon ase, rasta ki karne baba la naam rakhise? Etu tu age te tu only for bricks company rasta asile. Personal ami khan own patta land ase. Hoile bi etia sob public nimite, bhabna kuri kena ami khan, aru specially Sumi Baptist Church Kusebel laga tai nimite, itu khan nimite ami khan baba tu, church laga rasta ase, church manu khan jai thake, ami khan pata own land, pata 2 bigha upor te ase, ami khan la mati na own pata land. To valuation tu bishi ase. Hole bi nije la mati hole bi, nije la pata mati hole bi, ami khan Isor la nam para ekta rasta dia tu blessing pabo koi kena baba bi age te koi jaise. To baba mora age piche te ami bhabna kurise. To ami bi bishi age te bhabna kuri thakise, ami bhabna te Isor blessing na hua nai hobla, time poncha nai hobla, itu nimite ami eta council chairman hoise, itu piche te ami bi bhabna ekta ahi jaise. To council te ami khan ekbar kotha kuri lobo, pass kuri lobo. To council te pass kuri loise. To sob itu tu ekta sob kiba dia ase na, ekta sob public nimite, bhal nimite ami khan eneka rasta sob ke dise koile to blessing pabo, Isor laga church nimite ja. Itu para ami khan bishi amount valuation laga hole bi eku nohoi. Ekta Isor la blessing pabo koi kena ami la baba laga nam para rasta tu rakhi dise. Aru unveil bi kuri lise on 28th of August, on Saturday, last day for yesterday. Unveil kuri kene sob para bhat bi ami khan khai loise tate, ghor te jai kene. Itu ase. Poila laga ami out of station thakise, bisi bhag tu. Ghor te thaka nai itu time te. Ami other service bi kuri thakise. Service bi kurise, hole ami service resign di dise. Napara hoise, ami la ghor la problem, baba khan muri jaise, itu para age para kuribo thakisile, itu time te ami thaka nai. Ami out of station thakise, bahar te service kurise. To itya ahi kene ami bosti te ami charge lobo laga hoi jaise, bosti te leadership eta committee crisis hoi jaise. To leadership ola piche te bhabna bi ahi jaise, Isor laga blessing hobla, itu bi baba age te koi jaise, hole bi tai la nam tu rakhi bi koa nai tai, hole bi ekta church laga manu jai thake, itu tu rasta rakhi dibi. Eku nohoi, 2 bigha bishi hole bi eku nohoi, ekta Isor la blessing pabo koi kene tai ena koise, itu para moi la mon te ahise, baba la nam rakha tu bhal hobo, tai bi atma shanti hobo koi kene. Nagaland Sustainable Development Goal Vision 2030 laga goal 10 to desh bitor aru desh majote inequality thaka khan sob hatai dibole banaise. Jankari pa hisab te goal 10 to society te dukhia garib khan ke eki moka di kena society te sob nimite nyay aru insaf anibole ase. Vision 2030 laga manzil khan to social, economic aru political te sob manu hissa lobole dibo, old age home aru day care center banabo karne district te bura buri khan ke modot dibole aru sob district te disabilities rehabilitation center banabole koise. Uttarakhand te hadsa hoise aru saat jun laga mot hoise koi kena bhabna kuri ase, kintu tai khan laga ghor to mati aru pathor para lagaise. Itu hadsa to Juma village bitor Pithoragarh district Uttarakhand te thakise aru itya tak char jun laga lash paise aru alag jun laga lash bisari ase. Kerala te 18 years old chokra para minor chokri ke balatkar kuri kena bacha bukhai dia laga ilzam te giraftar kura to court para bail dishe. DNA test kura pichete chokra to thana te 35 days thakishe. Court para Protection of Children Against Social Offences, POCSO Act under te chokra ke judicial custody te rakhishe June 21 para. Chokri school para ghor wapas ja homai chokra para tai ke balatkar kurishe koi kene ilzam lagaishe. Chokra para ilzam to misa ase koishe. Utu nimite official para DNA test kurishe aru jani paishe chokra to bacha laga baba nohoi. Chokri to India, chokra to Indian Penal Code aru POCSO Act opor te charge lagai lishe. India te tax terai thaka khan nimite mon chinta kura samai te Finance Ministry para income tax return kura laga e-filing deadline extend kurishe koi kana janai dishe. Itu faisla to taxpayer khan para online form fill up kuribole digdar pa nimite Income Tax Act 1961 laga bitor te faisla kuri dishe. Last date online form fill up kuribole July te di kana thakishe, hoile bi September 30 tak extend kuri dishe. COVID-19 nimite itu poila nohoi, hoile bi dusra samai te itu nishina extension khan dikhi ase. Official income tax portal te manu khan para form fill up kuribole digdar pa to di kena itu faisla loishe. Itu e-form khan fill up kuribole nimite taxpayer khan ke CBDT laga circular puri kena fill up kuribi koi kena janai dishe. Prime Minister Narendra Modi para Independence Day speech te 75th Hapta Azadi Ka Amrit Mahotsav dash 75 saal Independence Day mana opor te 75 train launch kuribole dur te thaka jaga sob te punjabole koi kana janaishe. Indian Railways para 58 Vande Bharat train tender kura janaishe. Itia tak to duita Shatabdi type semi high speed train ase koi kena janaishe. 75 train to August 15, 2023 tak te hoi jabo koishe. Vande Bharat train to amenities upgrade kuribo, bujibole seat bhal hobo, security aru surveillance system thakibo, emergency karne features bi design thakibo koi kena janai dishe. Itu train to June 2022 para shuru hobo. Vande Bharat train te centralized coach monitoring system thakibo koi kena janai dishe. Dimapur Bengali student para August 29 te felicitation program ekta manishe HSLC aru HSSLC toppers karne. Saint Mary Montessori High Secondary School Dimapur te itu program te special guest Shri H Tovihoto IME, Honorable MLA and Advisor, Department of Power, Government of Nagaland, aru guest of honor Shri Khekwayun Tep, NSF President thakishe. Ahibi ami khan itu program manato sabo. Pura start kuri laga ase, right after the formation, union laga formation tu 2016 te hoi kena ase, aru etu program tu 2017 para organize kurina ase. Acha, moi etia hudibo mon jai thakia tu, apni khan aji laga doctor, apni khan program la tu Chandan Majumdar Memorial Award. Award koina ase. To itu personality la tu kun ase tai, itu ami khan tu bishi manu najanibo. Late Chandan Majumdar to tai ekta Dimapur laga bishi purana aru prominent citizen ase. And tai laga family para itu memorial award to sponsor kuri dia ase. To itu award to tai laga baba laga naam de hi, he is a prominent citizen, to tai laga baba laga naam de kuri dia laga ase. One of the first citizens among the Bengalis in Dimapur. Exactly, exactly, exactly. A very prominent and old settlers of Dimapur. Okay, okay. To apni khan aha time te bi enka program tu lobole bhabna ase na kinka? Yes, definitely. Dimapur Bengali Students Union khali itu ekla nohoi kena every corner te, every aspects te, education sector hoibi, sports sector hoibi, ki sector hoibi, ami khan enika innovative projects for the welfare of students karne aru samaj karne to ami always aru every time loi kena ahibole ase. Ami hunia hisab tu apni khan tu form hua tu 2016 he ase. Hoi, 2016 ami khan la formation ase. Hoile bi iman apni khan kam sai hisab te tu, specially during the time of pandemic, bishi age jai na ase, apni khan bishi help kurina ase. Aru icha ite program te boham te khobor paise, DNSU khan ki bi 50,000 donate kurise apni khan. To apni khan tu eneka kam khan tu kineka iman bhal para kuribo parne ja ase? Etu ami khan ki janai dibi na. It's all because of the blessing of the Almighty. Isor laga asirwad ase. Aru amar khan laga students union laga members khan laga credit ase. Aji ami khan ki ase, ami khan la seniors khan laga blessing ase. Aru ami khan la members khan laga asirwad, tahan la blessing karne, aru ami khan la dynamic president Shri Raja Devnath, aru ami khan la dynamic Rajasthan laga Chief Minister Ashok Gehlot para Monday te Tokyo Paralympics te medal pa khan ke inam dibo koi kena khobor dishe. Avni Lekhara ke 3 crore dibo gold medal jita karan. 2 crore Devendra Jhajharia ke silver medal pa karan. Aro 1 crore Sundar Singh Gurjar ke dibo bronze medal jita karan. CM para aro tai khan laga Twitter te koise, tinjun ke Assistant Conservator of Forest, ACF laga post te dhali kena ase koi kena janai dise. Desh laga state union territories te itia tak 63.9 crore vaccine di kena ase MUFT para. Aro COVID vaccine balance aro istimal nakuri kena bachi ja to 4.87 crore te ase koi kena janai dise. Ministry of Health and Family Welfare para Monday te Ministry of Health and Family Welfare laga hisab te sorkar para union territories ke bishi modot di ase COVID vaccine ke loi kena. Supply sob to MUFT para hi di ase koi kena janai dise. Karnal aro Amritsar te kisan khan para andolon kura homai te AAP laga state women wings para state BJP office te jai kena tai khan ke rukhaise aro koise tai khan para mahila aro kisan khan opor te bia bia gali chulai ase koise. Mahila khan para Prime Minister Narendra Modi, Home Minister Amit Shah aro Haryana Chief Minister Manohar Lal Khattar opor te bishi slogan chulai kena andolon kurise. Aru itu homai te Chandigarh Police para mahila khan ke BJP office te ahibo nadibo nimite tai khan ke rukhaise. Tai khan andolon ja homai te police khan para batons aru water cannons cholaise aru mahila khan ke jokhom kuri dise. AAP Women Wing State President Rajwinder Kaur Thiara aru youth leader Anmol Gagan Mann ke bi jokhom pa nimite hospital te loi jaise koi kene jani paise. 22 saal laga Tulasi Chittor, Andhra Pradesh te thaka ke Sathyamangalam Villupuram, Tamil Nadu laga police para tai ke giriftar kurise, tai laga 2 saal bacha ke mari kena torture kura nimite. Iku police complaint to tai laga mota kitia phone te video paise, tai maiki para tai laga bacha ke mari kena ni aru mukh te bia para jokhom dia karan tai ke netizen aru child welfare activist para joldi action lobole koise. Video viral hua nimite itia to tai ke Monday te Zingzi Criminal Court te anibole ase koi kena jani paise. Police para maiki opor te FIR darj kurise under IPC section 75 of the Juvenile Justice Act 2015 opor te kurise koi kena janai dise. Bharatiya Janata Party ke jaka ekta te rakhi kena Pegasus spyware jamila laga opor te judge jai ase. Aru caste census mang kuribo nimite rival RJD logote hat milai kena kuri ase koi kena jani paise. Aru Sunday te KLI Janata Dal United para tai khan laga alliance partner opor te India NDA Coordination Committee Pradesh aru Central levels laga hudi kena kotha dangor kuri dise. Coordination Committee para alliance khan alag alag jhamela opor te baatchit kuri bi koise. JDU General Secretary aru National Spokesperson KC Tyagi para National Council meeting te kowa tu resolution ekta pass kurise, tate Nitish Kumar to Prime Minister hobole sob quality ase koi kena jani paise. UP government para night curfew relax kuri dise Janmashtami laga din mana khan karne. Chief Secretary Awanish Awasthi para janai dise, itu Janmashtami din te bishi log din manabo. Itu karan manu khan laga attendance thik para loi kena aru COVID-19 protocols mani kena manabo koise. Janmashtami sob jaga te manabole ase, police line aru jail te bi. Awasthi para sob manu mask aru hand sanitizer chulabole lage koi kena janai dise. बड़े ही धूमधाम से त्यौहार मनाया जाता है, जन्माष्टमी का त्यौहार। अपने आप को बहुत भाग्यशाली मान रहे हैं, ये मौका मेरे लिए कभी दोबारा नहीं आ सकता। बहुत लकी मोमेंट है मेरे लिए। नहीं, ये मेरा पहला साल है और आगे से कोशिश है कि हमेशा प्रभु बुलाए हमें और हमेशा हम आते रहें। और मैं सभी भक्तों को राधे राधे बोलना चाहती हूँ। लाखों श्रद्धालु आज मथुरा में पधारे हैं और भगवान श्री कृष्ण की जन्मभूमि पर आयोजित होने वाले इस दिव्य जन्मोत्सव में सम्मिलित होकर स्वयं को धन्य धन्य। India para atta gold medal, panchta silver aru choita bronze medal hasil kuribole parishe Asian Junior Boxing Championship campaign Dubai te. 10ta chukri para final te gusishe. Itu majote choita para gold medal anishe aru charjun para silver anibole parishe. Chokra majote duijon para gold medal jitibole parishe. Gold medal jitia ke 4000 USD, silver jita ke 2000 USD aru 1000 USD bronze jita ke dibo koi kena janai dishe. Rohit Chamoli 48 kg, Bharat Jun 81 kg, Vishnu Rati girls 48 kg aru Tanu girls 52 kg, tai khan hi itu khilate poila gold medal hasil kuribole parishe. 2019 te Fujairah UAE Asian Junior Championship te India para 21 medals, choita gold, noita silver aru choita bronze jitibole hasil kuribole parishe. Aru Monday te 15 Indian boxer para gold karne youth event te khilibole ase koi kena jani paishe. Afghanistan para India laga desh logote poila nishina rishta thakibole icha thakishe, kintu trade aru economic ties te mon dibo. Inika senior Taliban leader Sher Muhammad Stanikzai para koishe. Trade to via Pakistan para hobo koi kena television speech te koishe. Sher Muhammad para India to khas desh ase koi kena kotha koishe. Monday din te Salim Karwan laga jaga te, juntu Kabul International Airport osor te ase, rocket aro gunfire khan strike kurishe. Juntu te tinta bacha murishe koi kena jani paishe. US forces khan para Afghanistan chari kena ja homai para bishi attack khan hoi ase. Aro US embassies aro President Joe Biden para Saturday te koishe Kabul airport laga hamla withdrawal deadline laga samai nahua age te hobo koi thakishe. Etu hamla duita wala air strike ISIS ke terrorist laga upor te hoishe. Aru etu nishina suicide bombers Thursday te 13 US service members aru 169 opor Afghan khan bi Kabul airport osor te murishe. Pentagon para bi etu air strike Sunday te hua confirm kurishe. Aji la news etiya samapt hoi ase, aru information karne sai thakibi Nagaland TV.